amigos, el día de hoy les vengo a enseñar a cómo hacer slime en tu casa para que los niños jueguen. Acompáñame y te enseñaré dos formas fáciles de hacerlo. Los materiales que necesitaremos para realizar nuestro slime serán colbón en cualquier presentación y tamaño que deseemos, colorante natural de comidas, puede servir también pintura, detergente líquido Ariel, específicamente y lentejuelas para decorar nuestro slime y una cucharita para poder revolver. Lo primero que haremos será vertir en un tazón de vidrio todo nuestro colbón. Después le aplicaremos un poco de colorante. Entre más colorante, más oscuro nos quedará. Yo apliqué solo un poco para que me quedara de este color azul cielo. Después, poco a poco le vamos echando detergente para que coja la consistencia que necesitamos. Como ven, yo le agrego mucho detergente por la cantidad de colbón que coloque en el recipiente. Tendremos que echar de poco a poco el detergente porque si lo echamos todo de una podemos dañar nuestro slime. Después de que le hemos aplicado bastante activador o detergente Ariel y tenemos la consistencia que deseamos, lo vamos a tomar con nuestras manos y lo vamos a empezar a amasar poco a poco. Y le pediremos ayuda a alguien para que nos dé detergente en nuestras manos y así poder tener la consistencia que se desea. Repetiremos este proceso dependiendo de la cantidad de colbón que tengamos. Entre más poquito será menos detergente. Como yo le eché bastante colbón, por eso tuve que aplicarle bastante detergente. Cuando ya tengamos más o menos la consistencia que deseamos de la masa de nuestro slime, le echaremos las lentejuelas y las revolveremos y las amasaremos para que así estas queden dentro del slime y quede con una textura increíble que te encantará. Si ves que aún se te queda un poco pegajoso en las manos, podemos aplicarle todo el detergente o el activador que necesites para que así este se despegue completamente. Y así quedará nuestro slime con lentejuelas de color azul cielo. Puedes darle la forma y la textura que tú desees. Los materiales que necesitaremos para este slime serán colbón, detergente Ariel o activador como líquido de lentillas, escarcha, toda la que desees y no necesitaremos más. Lo primero que haremos será vertir nuestro colbón toda la cantidad que deseemos dentro de un recipiente de vidrio y después le aplicaremos toda la escarcha que deseemos. Dependiendo de la escarcha será el color y la textura de nuestro slime. Ahora le aplicaremos un poco de detergente líquido Ariel para que coja la forma que deseamos. Le aplicamos toda la cantidad de detergente que deseemos para que coja la textura consistente que necesitaremos y después lo cogeremos con nuestras manos y lo amasaremos igualmente que en el slime hecho anteriormente. Amasamos hasta que quede una masa consistente y así no sea pegachenta en las manos. Si deseas que quede más suelto y no se te pegue nada de slime en las manos, le echas un poco más de detergente o del activador que tú estés utilizando. Y este es nuestro resultado final, un slime dorado. There's a place I'm going.
Y este es nuestro resultado final de nuestros dos slime, el de lentejuelas y nuestro slime de escarcha.